Na pertanyaan, Buya Bacut, meuseu tanyoe trauma dalam percintaan. Meuseu tanyoe trauma dalam percintaan. Kiban na solusi bak droeneuh, Buya? Oh, kiban cara na? Nyang bèk lagèe baidong. Nah, meukeujamong nanti, ha? Nah. Pakon ni sampai trauma tadi? Pakon terjadi trauma? Karena kita mungkin sudah terjebak dengan cinta terlarang. Ureueng nyang geumeucinta dalam donya nyoe, rhot dalam cinta terlarang, pasti selalu terjadi kekecewaan. Kalau seandainya kecewa itu mendalam, diistilahkan dengan trauma. Artinya, ada rasa ketakutan di saat ada orang yang memperdengarkan kata-kata cinta. Cinta nyang beutôi cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Kamu itu tidak beriman kalau seandainya kamu masih mau mencintai yang lain selain daripada diriku. Ureueng nyang geumeucinta kon ngon Allah, geumeucinta kon ngon Rasulullah, artinya kon ngon aturan Allah, kon ngon aturan Nabi, nyoe sabe-sabe terjadi trauma. Maka oleh karenanya, meunyoe peureulèe bèk lé trauma, ubahlah cinta dalam cinta yang diizinkan dalam agama. Meunyoe buet geutanyoe lheueh tamè tunangan gara-gara dasar cinta, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk dara, watèe kira-kira sama-sama cinta, dudoe ka jak mè tunangan. Dua lhèe buleuen treuk keuneuk trok masa tunangan untuk menikah, ka putôh tunangan. Meuputôh rasa. Ka trauma, ya ka meunan lé peugah haba, ya inong ka, peue na ka laén ceurita, bèk susah, bèk gundah, nyan na sigoe dulu. Geutanyoe teungoh tunangan putôh, igoe ateueh peulami teuma lé. Hana jadi nikah, baru lheueh nikah, woi ka itu muda. Nah, na nyang weueh lom. Ka lheueh na cuco-cuco, bak umu 72, 73, Abu Syik umu 73, Ma Syik umu 71. Geutaleuek dua geuh 15 ribèe. Nyan tinggai preh meuninggai tu. Peue geuteumé lé? Berarti ada keputusan Allah. Allah lebih tahu mana yang terbaik. Supaya bèk trauma, tanyoe bèk tadong pada janji Allah. Allah tetap memberi yang terbaik kepada hamba yang meminta kebaikan. Nyan meunan solusi lé tapi. Nyang göt, bèk kamoe cinta-cinta. Ngat bèk trauma. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apakah selain umat Nabi Muhammad, adakah persoalan pertanyaan dari malaikat di alam barzakh? Nah, tanyoe umat Nabi Muhammad geutanyong man rabbuka dan peue laén. Keu kafé na trok malaikat geujak kubur, geujak peupasti pertanyaan. Ameunyo hana jeuet jaweueb, nyang hana meuiman kiban cara, nyan keuh geujak teumanyong, jeuet jaweueb muha. Memang nyang hana jaweueb hana meuiman, nyan keuh geujak peutega poh tok. Geuteumanyong jih. Karena makhluk akan disoalkan. Kullukum yus'al, semuanya akan dipertanyakan dalam Al-Quran, kata Allah. Mandum jak teumanyong. Nah, mana rugoe tanyong? Ha, rugoe keu malaikat, sebab nyan tugaih. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na ngon lôn, Abiya, kon nan jih Aldo. Nyoe kami pertanyaan, ya, tadi nyoe. Ka lheueh kupeugah bak jih, Abiya, bèk kameu'en domino. Tapi Abiya kan hai beutôi. Kiban cara laén, Abiya, supaya ngon lôn nyan beumupa, ha, bèk lé meu'en chip domino. Aldo yue brok malam. Insya Allah. Meunyoe memang nyan judi, maka ketahuilah. Meunyoe memang nyan salah, kenapa kita terus-menerus menjalani yang namanya kesalahan? Salah nyang kana gohlom geupeuampon lé Allah, bèk tatamah cara meutuah atau sayang baru. Dan tanyoe nyang ka lheueh tapeuingat ngon nyan hai teuubah, bèk sampai hai cara meutuah geutanyoe berputus asa. Kiban cit, teruslah dekati, berikan pemahaman, jangan pernah bosan, katakan terus, ajak terus sampai mereka, sampai dia memahami ajakan kita, bukan karena kebencian, tetapi kita mengajak dia karena terlalu sayang untuk supaya dirinya masuk dalam ridha Allah. Ho Kak Aldo, ka patéh atau? Nah, bèk lé kameu'en domino. Habéh leumo-leumo, weueh-weueh tiga habéh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, saboh huköm. Tanyoe teungoh taseumayang. Keujadian jih bak rukuk. Watèe tabaca bacaan bak rukuk, tanyoe geutanyoe teumeungeup deuh. Kok panyang teumeungeup nyan? Sampai hana tareumpok bacaan bak rukuk. Walaupun takheun dalam até, walaupun na takheun dalam até, na peue-peue nyan, Abiya. Karena bacaan tasbih bak rukuk nyan hai'ah. Nyang wajéb rukuk, baca tasbih nyan sunat. Sunat nyan sunat hai'ah. Andai kata hana tabaca sunat hai'ah, hana geukira geutanyoe tapeucacat seumbahyang seucara nyata. Cuman seumbahyang tanyoe nyan geuanggab keukurangan, makruh. Meunyoe teukeudi sunat ab'ad, meunyoe tatinggai ataupun hana tareumpok peubuet, baik seucara sengaja ataupun dua, nyoe geuyue sujud sahwi. Meunyoe hana tabaca tasbih sujud, hana tareumpok baca doa iftitah, hana tareumpok baca doa antara dua sujud, hana tareumpok baca doa bak i'tidal, nyan hana peue-peue. Tetapi bèk tabiasakan, karena nyan awal daripada kesalahan-kesalahan yang ujung-ujungnya nanti kalau terus dibiarkan akan lebih banyak lagi kekurangan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara Abiya menghadapi masalah yang datang bertubi-tubi? Sabar. Kon nyoe Abiya karab habéh saba-saba dari hana habéh saba. Ureueng peugah karab habéh saba, nyan hana saba meukeubon. Meunyoe saba, hana habéh. Pakon geubri masalah bertubi-tubi lé Allah? Karena Allah ingin juga memberikan kepadamu secara bertubi-tubi kebaikan yang luar biasa. Di balik daripada cobaan yang diberikan oleh Allah, ada hikmah yang sangat baik yang hari ini kita belum tahu apa yang ada di balik daripada rahasia itu. Terima dengan lapang dada, lagèe tapeugah bunoe, "Raditu billahi rabba." Ridha dengan keputusan Allah, pasti Allah akan diridai dengan geutanyoe hamba. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue Abiya motivasi geupeudong teumpat untuk aneuk yatim? Peue motivasi Abiya peudong teumpat untuk aneuk yatim, dan peue keinginan Abiya dengan hadirnya teumpat lagèe nyan rupa, serta peue alasan Abiya hingga bisa bertahan sampai dengan hari ini? Hana beutôi. Hana beutôi. Nyoe pertanyaan, nyoe keu pribadi lôn. Tentang masalah keadaan nyang lôn jalani uroe nyoe dan dengan suasana lembaga nyang na bak jaroe lôn uroe nyoe siat di ateueh amanah nyang ka neupeucaya lé gurèe-gurèe dan juga nyang merupakan takdir Allah kepada lôn. Pakon lôn roh lôn peudong teumpat lagèe nyan? Meunyoe nyan neutanyong, Bu, panyang jawaban. Tetapi jawaban yang paling singkat, karena saya pernah merasakan jadi anak yatim, hidup saya dalam keadaan terlalu miskin. Peue harapan droe Nadia bak Ruhul Mudi nyan, saya tidak punya harapan apa-apa. Cuma yang ada dalam cita-cita, semoga Allah geuteurimong amalan kebaikannya dan kawan-kawan yang sudah mau mendukung terhadap berjalannya pendidikan keu aneuk manyak nyan uroe nyoe. Meunyoe teukeudi geutanyong lé ulôn harapan, saya hanya ingin menjadikan diri pribadi nanti pada hari kiamat, paling tidak saya punya jawaban kecil di atas perintah Al-Quran. Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat akan Aku tanyakan pada kamu, wahai manusia, bagaimana perilakumu dengan anak yatim dan fakir miskin semasa kamu hidup dalam dunia. Paling tidak, lôn na jawaban droe mantong. Meunyoe geutanyong lé Allah bak lôn deungon kiban urusan kah ngon hamba lôn nyang yatim ngon fakir miskin, lôn paléng-paléng jeuet lôn jaweueb, "Ya Allah, na cit lôn peubuet meubacut ubé, na aneuk manyak nyoe pat di Ruhul Mudi. Na awak nyoe jameun di dayah lôn, ya Allah, di Ruhul Mudi. Man pakon lagée nyan ka peubuet, éh na nyang mampu lôn, ya Allah." Dan pertanyaan selanjutnya, kiban cara ék neupeutheun Nadia sampai deungon uroe nyoe? Bukan saya mempertahankan mereka, tapi harapan mereka yang ada pada saya, akhirnya saya bisa bertahan. Ngon buet ék neupeutheun, geutanyong lé ureuëng, kiban cara biar droe ék neupeutheun, ék neuhadapi masalah nyang ubé that raya, nyang neuhadapi aneuk manyak nyang bermacam, berbagai macam cerita. Lôn, bukan saya yang mempertahankan mereka, bukan saya kuat hingga mampu bersabar, tapi peue cit karena mereka, harapan mereka, impian mereka yang mereka ajukan pada saya, yang mereka gantungkan pada saya, akhirnya saya bisa bertahan. Meunyoe lôn peutheun hai, teuma peutheun nyan bukan karena awaknyan harapan ni meutheun lom karena awaknyan. Kon lôn peutheun awaknyan, lôn hai lôn peutheun awaknyan. Ramé di nyang ulôn-ulôn, teuma nyang mantong-mantong na i dayah. Awak watée lôn jak barangkaho i Teuliku. Meunyoe lôn jak jiôh-jiôh treb-treb lôn woe, ijak meurumpok ngon bunda, ijak lakée HP bak bunda. Bunda bi HP nyan, keupeue ka HP? Keuneuk telepon Nadia. Keupeue mangat telepon Nadia? Keuneuk ngieng Nadia na sehat. Geupeugah lé bunda sehat, Nadia, ka lheueh peugah bak lôn sehat. Neuci bunda video call dia. Keuneuk ngieng Nadia kiban. Kadang sakét peungeut kamoe. Ka teucok api lé bunda, geupeuudeb, video call. Lagée keujadian baroesa teungoh lôn woe di Jawa, karena ka treb bak lôn jak, hana lôn woe. Hai ka teuamé, ka jak awak nyan cit. Watée video call, idéh ramé-ramé, ipeugah haba, "Abia pajan woe, bék treb that woe Abia, hana mangat hana droe ninoe." Nyan mah watée lôn deungoe lagée meunan, lam sakét tiga kali bacut. Karena lôn ka lôn anggap awaknyan keuluwarga, ka lôn anggap awaknyan saudara, bahkan ka ta-anggap aneuk. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu ayah, biar that adak sakét ka peuleumah sehat bak aneuk ngon item jak sikula. Ayah keu aneuk geupura-pura tiga supaya aneuk ngon item jak sikula. Lé aneuk keu ayah, ipura-pura sakét ngon jak sikula. Teubalik. Hana harapan apa. Meunyoe teukeudi neutanyong pakon ék lôn peutheun, kon lôn nyang peutheun. Soe jipeutheun? Awaknyan jipeutheun lôn. Meunyoe lôn hai lôn peutheun lé. Ngon doa-doa awaknyan, ngon doa-doa aneuk yatim lam gampông, ngon doa mak-mak aneuk yatim kadang. Meunyoe tameujaga luar biasa. Inoe hat malam dan dai, uroe-uroe malam mandum lagée nyoe meujak-jak bak jalan. Makanan meujan-jan na, meujan-jan tan. Tapi alhamdulillah, ngon doa-doa aneuk manyak nyan, ngon doa-doa ureuëng droe, ngon doa ramé-ramé, akhirnya saya bisa bertahan. Harapan, harapan apa? Ilôn harapan sagai. Putra nyang lôn peubuet nyoe, seumoga awak nyoe beujeuet tuboh. Man na meurumpok keu harapan nyan, Nabi, adat ban barangkaban na nyang ka meurumpok. Leubeh kureueng 50 droe uroe nyoe i dayah nyang memang ka geumulai seumeubeuet bacut-bacut, walaupun habéh péng luar biasa. Jajan, makan, Meunyoe untuk uroe nyoe bukan lagi ratusan ribu, bukan lagi 1 juta, 2 juta, hari-hari biaya yang dihabiskan mencapai 10 jutaan dalam sehari. 10 juta beutôi. Bak dapu 10, bak dapu 5, keu jajan 5 juta. Sabab awaknyan tabi péng sidroe, siuroe, 10 ribèe. Kali 500, 5 juta keu jajan tu. Bèk na peugah-peugah susah hana lôn. Lhèe boh aneuk neuh, timang ôk neuh, idong teuh jilbab. Lhèe droe aneuk di rumoh, na peugah aneuk nyang bata-bata, jai that habéh péng, di dalam. Tapi meunyoe taniet nyan keu amai akhirat kan, hana berhitung beutôi. Baru ék tapeubuet bukan? Ingat keu akhirat. Meunyoe ka taingat keu akhirat, nyan hana lé rencana pakat keumpat. Urusan Allah Taala teungoh uroe kiamat. Tapi meunyoe inoe dalam dunia, tajak peugah hitungan dalam dunia, sabe-sabe pun tanyoe kecewa. Meunyoe tanyoe peubuet, ingat yang bahwa kita butuh dengan hari akhirat kelak. Ilôn meupeugah sibak ngon rakan-rakan. Bèk yo-yo neuteurimong ureueng yatim dayah. Bèk yo-yo neuteurimong ureueng gasien dayah. Abiah pat tamita biaya bagi, kan tanyoe tukang mita. Allah Taala geubri keudroe geuh. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ka lheueh gob geupeubuet tanyoe lé gurèe di dayah. Ka lheueh gob tabaca Al-Quran. Maka tolong ambil sikap, beranikan dirimu, pasti kita bisa. Insya Allah. Teuma ilôn hana jeuet bak hati. Ubé-bé ék geupeubuet, soe-soe nyang jeuet peubuet. Adak jeuet beumandum-mandum beubisa meunangani masalah awaknyoe. Tapeubuet aneuk droe teuh, awaknyoe hana beuet. Watèe aneuk geutanyoe iwoe u dayah, iwoe u gampông, meurumpok ngon aneuk nyang hana beuet. Aneuk tanyoe reuloh pih. Ka cukup le aneuk nyan. Teungoh beuet hai teungoh beuet lé kan, bagoe meurumpok ngon di gampông. Ngon ta, hai ngon aneuk yatim, hana ureueng yatim tu. Iji nyan nyoe di teuntèe iwoe u gampông, awaknyoe hana jak beuet. Iya awaknyoe ipeugah meureumpok lé droe. Iya aneuk geutanyoe ka lheueh buet. Ibu laki pagi geutanyoe hai teungoh beuet lé. Awaknyoe meusti. Aneuk lôn. Nah, nyang nyoe lé droe bunoe si abang nyang di bunoe. Nah, nyoe karena pri gula lomba. Nah, sering kadang-kadang nyan teungoh pri gula ilakèe jak lomba. Lôn peugah peraturan di rumoh hai keu lôn peugah. Nyoe abang ni abang teuka dia, nyoe keuh bèk hai teupanggung. Buet. Nah, abang jok seudeukah. Na geusanton yatim ureueng nyan. Keupeue lôn peubiasa. Ada di hana le mubacut, nyan biasa. Nyan itu kuai jih nyang bahwa na ngon jih lam dunia nyoe nyang udép nyan hana sama ngon jih. Sabab na ngon droe sideh, lôn peubiasa lôn didik. Nyang lôn peugah saboh treuk, susah lôn bak lôn hadapi. Mungkin bak istilah sidroe sagai. Na adik ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe tinggai sidroe ilèe nyang gana. Nyan di gobnyan na masalah droe meunoe deh. Watèe jameun hana tem tamong-tamong sikula. Hana tem jak ék beuet. Meunurot kami keudroe-droe geuh. Lôn pareksa macam-macam, hana meurumpok jawaban. Dudoe lôn teumanyong, pakon han tem jak beuet, pakon han tem jak sikula. Ngon teumpat tinggai jih uroe nyoe, toe that ngon binéh laôt, toe that binéh neuheun. Ngon gobnyan, até uroe jak kawin deueng, jak kawin deueng, lalu. Meuhan tem jak beuet. Beurangkat peue tapeugah hai tem, bit tapeugah hai gob. Kai peugah dalam droe. Keuneulheueh buet hidayah lôn, lôn udép TPA. Ka lheueh peugah hana udép TPA. Teuntèe payah ubah beurita nyan. Nyoe ka lam 2 thôn nyoe, lôn udép TPA hidayah, walaupun bacut. Lôn udép TPA, aneuk miet gampông, lhèe boh gampông nyan hai bacut ka na aneuk miet laén. Lôn jok keusimpulan, untuk lôn peuseulamat aneuk droe sidroe ngon item jak beuet, payah kupeubuet aneuk ureueng laén 200 droe. Rupanya hék jaga. Bak ulah jih sidroe ngon item jak beuet, payah lôn jok aneuk miet gampông, na ngon di gampông 200 droe leubeh nyang santun ngon jih. Lôn undang mandum lôn jak beuet u dayah, tajok Quran, tajok kupiah, tajok bajèe seragam, tabantu makna jih, beuitem jak beuet aneuk miet laén. Barô uroe nyoe gobnyan geutem jak beuet. Pakon geutem jak beuet? Ngon ka abéh jak beuet. Barokon hana geutem pakon? Ngon gadôh gak kawé beutôi lalu. Gobnyan nyan permainan geuh, meunan cit lé ureueng droe. Bèk neupike pakon aneuk tanyoe han item jak beuet. Na ngon di gampông lôn jak beuet. Meunyoe peureulèe aneuk tanyoe beu jak beuet beu patéh, ngon jih intat u dayah item. Rupanya han tatem peuseulamat gob, han seulamat. Nyan keuh nyan motivasi kecil bak ulôn tuan di ateueh pertanyaan tentang pergerakan Ruhul Qudus. Selanjutnya, pertanyaan selanjutnya. Jai that pertanyaan tentang nyang hana meujaweueb. Nyoe lôn lakée meu'ah, rayeuk. Tajaweueb malam-malam singoh, malam singoh na acara, ka keuh tajaweueb mulai bak pengajian di tempat lain. Semoga nyang teumanyong nyoe mantong mengikuti acara malam singoh, ka keuh tajaweueb melalui live streaming. Oh, na saboh peunting, penting. Nyoe lôn peulingkeue. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Peue huköm bagi dayah nyang teurimong bantuan dari caleg, sedangkan caleg nyan tanpa satu ikatan kontrak politik dengan dayah tersebut? Dia memanfaatkan masa politik ini untuk mengharapkan suara daripada masyarakat di area dayah tersebut. Peue huköm teurimong bantuan? Teurimong ka ibi. Meuhai ibi ka lakée. Nyoe hai, lé pemerintah jok bantuan keu dayah, dit that ijok, bahkan rela that ijok. Keu rumoh sikula na ijok, dayah nyan kan didik ureueng cit. Geupeugah lé ureueng. Berarti dayah-dayah nyoe hana beureukat lé, karena ka geuteurimong bantuan pemerintah. Nyan di awak peugah nyan, mantong rumoh nyang lé ya. Lanjut jawab. Nyan tanoh baru model baru. Lé pemerintah ijok, memang tak boleh ureueng. Man pengen na pemerintah na göt, göt hana göt, dan hana perintah. Ijok di tanggung jawab donya akhirat urusan droe ngon Allah. Tanyoe menerima, hana hak periksa. Kecuali kalau dia hana terima, irampok péng gob, icu ata gob, ikeue geutanyoe secara nyata, secara terbuka, blak-blakan, ikeue mata, icok, ijok geutanyoe. Nyan baru hujat jok. Nabi, sejarah jameun, ijok ruti lé awak Yahudi, hana geutanyong lé Nabi bak Yahudi nyan, nyoe ruti nyoe ngon dari peue ka peugöt. Nyang geukalon lé Nabi, ruti. Nyang nan ruti, halal. Sawa jok, Yahudi. Neubaca bismillah, Nabi neupajoh. Na geupeurintah? Hana. Maka, suuzan itu tak boleh. Sabab ya hidup nyan ka datang hareuem. Baca. Meunyo hanjeuet, ka hanjeuet lé Rasulullah nyan. Makanya, teugeue tayue nyang beuet, dan tayue nyang beuet, bèk brok iktikeuet kepada pemberian Allah kepada kehidupan orang lain. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah